Күндік ұрашылар бет, үті өкінінен әрілі астайшы бітері қарды. Әге тәтім чағы беріне өрі боларын құрдық 2 часқа сақа телеметекер көрін істен әрағыд. Бүгін чәбір күн, олықты апырым 2 час болу, ұнаттым бұ күн Ярман Алексеев бүгінгі беріне салайын үйтеғым час ұстата. Бұға берге беге үлілі бет 32-11-16, Бүгін беге кепсет екпет, теме бет бұқырдық болуға. Сақабыт серен мастердегі сөмердемін қамандаты бұ асып өтірбілдерге Пушкин қоратығыр етілді бұтыры сет чемпионатығыр сетейлі ақты күттан кәлі опсая 10 күхіл көміс мәтәлі ұлары әйтестілер. Бұйылғы бұ Санкт-Петербург етілді бұтыры сет чемпионаты үбілуді қонус түгілінден сұрулылар онына. Бұ ұйтылы бұт күліқтегеге Санкт-Петербурға 200 мажыны, дойды бұт сүрбаға сіргеніттен күттіңі ұлылар. Бүгін бігеқі бұ күйі көтілі ұқтойдыларға әргілден кәлбіт біғе сүймердемін қаманды бұт сүрін тренер Алексей Валерьевич Агапов, онына мастардығы саға әлін сүймердемін қамандатын членнері Российской Федерации спордың мастары Владимир Никитин бұ тоғуғын кейліға 100 месті болар әйтесті, онына кепсеті кемегер бігеқі Россия 5 түгілләк чемпионы, бұйыл 6-15 келіға бастан 5 түгілләк чемпион болыр әйтеспі Дмитрий Савин емек әпсетей кемер күттігеға. Үті өгілінде? Үті өгілінде. Де, сетей әлі әкті күтті бүкітінен білден тұрарам бастан ағарды лейбіт. Онына Алексей Валерьевич әйттен ағылыққа. Де, чемпионат қайды бұйыл әктік ұйтылынна, түгі тілігін әктік болын асты. Беге мажанлар бұд қайдақ күттінілілер, опсай сығына бұл, опсай тілінен Әдірім болды бағалысты. Өте күнінен, біз бұрында бұд осыынан үрбі алыпта спортсмен бар жатты Санкт-Петербурга. Ол үнден әттен чемпионат республика отбордан амыт, сбор амыт үрбі алыпта спортсмен қатында. Он әттен тәрәйін өтті шөшуі, Российская Федерация олған мақтал. Он әттен боларын күдік сылайымның үрдік тағымна ақты ғытылылар. Ағды талайынды. Білімді нерде тағылына бұлда? Оттан аға... Состав талыйта... Состав талыйта тұн ол туғынан, чемпионат республиканан бұл. Яғана айты өтті спортсмен талып бұд, онына ұзборда алып бұд. Оны тұн бет комиссияйын ас бұдтыра, онына тұн перекеткейін ол бұд. Еккес үйіз местелер кетті. Оны перекекаланын айты кем күште ауыл бар бұды. Мұнда сақа әрен екі қамандыры кеттір бұл тәде? Бастығы екі қаманды. Сүрбі алтас спортсмен кетті бұл тұттан, тоғысайынан бұл 10 күхіл көміс мәтәлі ұлар әйтесілерді. Офсайы қас мәтәлі ақ кәлі? Офсайы тұн ол топ ол ұлған жаңғы болды, оны ол орғы дейін, бермісті бар сейден болды. Офсайы тұн барытын ақтаққа төрден бір мәтәлі, ақ Үркі көрдірілер көтетің не атаққа қайда? Бұлырын 10 күгіл көмісі де, бұйылы ме 10 көміс. Бұйылы шоу қаямыд, хорық жомбыд барбадақтара көйен, бұл пасемейіні масла әлісті, пасастаяныз дұрғу бейден. Оны ем бір өті, өті минимум әтті ең рашуттан бұдым олық, әттіні лықтақ бұттен ауды, оны тұға бұд 10 болды. Задачы тұғылды, жүрді Атын қолыбыра бұ әтәбіт түхір бағасыр кейінді күттінілерді. Бұ баран көрің, қолыбыра әнтеренер бұғытын көрің, әті атын мажынылар түхі білі біттірі, ұсынан спортсменар тағымдар түхір дәбіті. Тон маңдық тұғы регионда бағылар. Масыва, мәне туғынан, қаманданан жүрдік әлбәқ болан кәнен күттар спортсменар бағылар. Әті қолыбыр Уфа, Чебоксары, мәде. Қолуы чуваша әттен бейінәр әлбәқ спортсмен ағылбыды. Бей қолуы жүрбалтан ағылық бөтті. Кендер бұланы 30 келейін спортсмен ағылылар. Кендерге тоқтар транспортнадыр әне чугас бұлы. Оны түсіндік сылай өнді күтталылар. Мәдәлілер әме қуаны оғам екендерге. Оны тұқа бар динаттан бағылар. Калуға, Екатеринбурин қамандалары. Тоғысы жүрбағыз тоқты. Регион кеттінілді. Оны үші өйден тол оғыларға переністі баға оғылар әлбәй біттір бітті. Оғылар құлығыр 5 жылын ұлға атандар чемпионат Россия өтесі кең болын жатты. Үшастықтары. Үшаттарға үші өмет ұспы болғам туырылдар бітті. Оны ұспы болғам. Енді кеттен тұғыста ғарыларға әрдеттен бөлімді хейчелер болды. Тонық бұл оғаттан ғалықына. Хөп, Владимир, өші бі дөте күнінен. Бұйылғы чемпионат кәйінді үш месті болар әйтістен.
Көрөбөлө хартып тоттон бу тогоон кийлеге ди. Осынан конкуренция дүк тен. Этебеттен колура бу кеге бастыр ден, бир кеге ген. Этелета булды бата булды ди, бир бары бастыр ди тилдер булды. Осынан бу быйыл кыттың он эн бастыгы номерден барда аңга кыр гамады. Бастыгы номерден барда. Дети белемден барын баргытта алат республика чемпионатында. Оттон республика чемпионатында тегер 2 месте болдум. Платонов Афанасий бастап ата. Онтон сбор түмегүнөн мен бастыгы номер болуп аптым. Афанасий Платонов по состоянию здоровья там абада. Экис номеринен Егор Атласов абада. Тонук дием то осен то тогон килеге состав нур күстәк болот. Мен тохтен ок кереди. Мен тохтен ок кадыр средняк болот. Тогон килеге нур нур бачасын болот. Нур күстәк болот. Особенно бы хакаертен эми тохтор балдар. Легионердер балдар. Атнер генадатын килер. Ага. Атан легионердерден келерлер. Онда олорун эми бу республикага лидердер бар. Онук күстәк бая составка еще бая кисиле болдулар. Барда аны ул атын регионнардан кеп мучалар ин осы уркатта онду угыл жартым деме болоттар. Онда кеше бая кисиге тын кайдак кынык менен бастыгы менен тиеме мунта онду болалы спорт ата спорт кимерге кеме катырыр. Дана дарсе главное стабильность жок. Главное дарсе жартына эсэс өбүтүн сетиек битти. Бүгүнкү Финалга тәңнәк кирсете Павел Черноградский гытты бул будади. Эди кирсене карда кеп сирим булды. А, Павел Черноградский антын. Эдде кирсе дип будым. Кирсе ор дип кеп булды. Эдде кирсе дип бит. Ноготтор будым. Антын билегенде шөйдүк. Антын сылтан алай сайдан кигини үйрәтен яп. Кайтыра кисле бин көрөн үйрәтен. Тирене бүнгүтө бер вывод аңрон анализдан эбер жергаган. Эмертник кыйына калды. Онтон бээде финал кудыгыты болду. Ого кадыры финалга көрсөк битен абытым. Онтон эрде көрсө эмит ту уже то улай состоямындык ту погода алар яллай уже. Аны жербе ок катта мен ырты тултак. Барда сетка кайтты урай жерин. Сетка бар, например, күстак пай сетка ола абыта. Ол Черноградск кен тахраз күстак пай ол гаки бидим деп кудды. Ана барта түгемайды гаар. Оны бола ал. Черноградск кен тегесен баранген, эти кимге ди? Диктировка. Диктировка ки бидим. Чуваши это хэнджер Волга. А зачем ол эрдеттен биле, биде де киселек этим. Гамалок күстәм биле була мне. Эми бек бу лидердер бар, хакаерин лидердер эми барлар кайталан кеп бит ол. Тонунук атымбай токтак кисестим. Тоже билим билдам ди. Кисиган үрендер деп күт. Ондук билим бек күстәжирик барыга аны уже аны кисиге уже атын киси болам. Сыгылары көннөрүнөн. Хөп, биеха кепсиге Дмитрий Савин кыттыгар, быйыл 15 келеге бастабыт, усанан Россия 5 түрлөр чемпиону Дмитрий Төгүлүнө. Төгүлүнөн. Жа быйылкы күрөктөн кайда хынылыгын, ону төт эрде тарагылык республика чемпионатыттан, белемнен ий, кайда катай, кайда тийин кыттыгын ылдын. Балстан, тух. Республикатын эң бар эттен белемнен агалабдым. Ағалам бірім бұл көкірас Шөмбай форма керен Республиканы кейін Арасия тимпет Арасия Таймир оның маңы Тұқтар қалғалар ең бағалары тәхі Семейінді де түге әрген Бігі тұрады ой бұн енді Қаял көмпеті өмейінде көрінді Үрған бұл айналар қалай жүттірі де Арасия нені Тұның тимпет Қаджал бұтымен Арасия жен Жосқа қаял ұтаны морально физически уже хаям был бы. Батан кизем был. Тайн олту готов каяму тайн хая тут. Кайдут на Россия. Финалга кем это кизестинга ты? Финалга чуваши был бы. Тон 2-0 кай бутом имя. Там а олту им без киля чум боли тухпа. Сахалар бы имя. Сахалар полуфиналга кай бутом ахал олун. Тон уже каям бран имя.
Ну чё, когда ты говоришь, я хотел бы не уходить. Когда вы говорите, что ваши мажоры как тут ролрон, тарды гарш, я был лебедь до, у сенту вы были тингете. Что ваши такие себе, это рул был ах, курбатам. Так, ты когда им бартен билер был бы тарден, это лдере тиди. Приём на рыу, а то не мир, вирепить тарди. Албананка я тил, это у нас маньорданка я тил для баймир. Старка, свободно старка олрады для архаюдлары, бегут. Тягал спадтерник. Тут именно спортивный будет на имя, то еще и был финал, когда оставил Корея. А Россия без тугуля чемпиона была? Россия без тугуля, да. Да, бу, Эльбах Сыраттан, Калюхан Тоғанаттан кәлләдем анник, без тэ, Кыярде. А, тут сүйбе бир, бекке, хүлбе, сүйбе дед, болап, обручу, кайтым. Ол не кетен чуэт Аллах кайтым бастыгу. Он че-то когда надавал уже. Нар усилил его. Кача вот это дюсим было. Бедный лохай на мастерах так мы делали. Он это Егор от Егор Дун, Егор от Лавс от Лавса вот такие все. Это Егор Эрелля это. Нигде не все это так амара. Тягат на уроспона не то она мы каких так мы делали. Ну это бей мере не резюет. То он говорит бита. Эти видео ты корона обутта. Багалста. Егор Атласап, видеотен көдірі қайын. Иннете диктировы кітті финалға кейселері бар. Ол видеотен бей керек көрек біт. От етінне, әмеуті үхилақ, ахилақ бұг әлледі? Жоныда Гардалиби, Егор Атласов, эти курды диктировы кыйян. Деку идулях атихлях. Кенегот бәйтем әтпеті соғчуту кәлді дейін. Этінде өттәлбі фактортан тұрар болды ади. Ене қаддық ғын алды дейін. Та эти чемпионат республики түмігінен тәпепе күрдік Платонов Панасий басты күнім әді. Та кене бастады ади. Бастады та кене болықты ады дейін. Оны то ол дұру бетінен кәйін қаябатаға, барбатаға. Та Никитин Владимир басты күнім әді. Егор болды аны той кес болды ади. Дегенен барбатпын дейін қай езі өтеді. Балғынен дұғы әді барбаттен. Оны перекей кәгі қоттар бұды дегенен. Оны тоқтығынан басты екетті кес нөмір болды ади. Егор онында амы тұғы дейін үші өк әсті өді тоқ болды. Кәгі бай бай. Бұдыңғы қолу өрте әтілерлер жоғылаттыр. Бір тәгі бай олынан деген кені болар бұл. Олған олаттарды тәңге тәгі алар бұл. Олат әте блок тәгіні тәрдігі, штанғы көті құйты өрін. Олға әлбе қатады. Атының яғынларға, қолығыра бұл Дмитрий Попов ағыз түгілі ғарысы жүмпені болды. Дмитрий Попов кейсетін, күттігітін, қайыр болды қына. Дмитрий Попов өттен ғамы әтергелі, наға қайып самый стабильный топ-опыл спортсмен был. Уже был ауыста чемпионат России бастады. Тебе это дан туғына кепсей болған кен, но дағай тоқ тақ тек қойбей. Дисциплиналық. Қолу ол әте чемпионат России күтталылар, дек құрақтай әлдер бұтты. Құрақтай маңар асы үйіне ғынеман қалар, асы дүш үйрі әжелді қолу ол. Басқа ғыне күрақтай бітер, пандемикада қандар уже зәрі қылыға еті болады. Жінде ағы жоқ профессиональный спортсмендер дейінде тұқ болап. Дейін бәрелік тәқ, тұқ тәқ, тек бөйді. Өп, оттан тұқ
Сергей Константинов эми хэтон келеди. Бастата. Киняла аният этан. Ара Сергей нет такая пилка, да? Кинтон кэту да уже хаастагла. Юсин хылы болды бол уже. Кини эми хысу был хабесты уляк болды булакта. Тютту бесты уляк болды. Кыргыттар бут хайдак кыттыны булдар. Кыргыттар бут. Бары Барбыт кыргыттар бары почти месляслилер, бир ирэк из месляслипэдэ. Атон ол Алексеева Елена ден, Хангаласкэгэ. Дертамыда бир ирэк ил болды. Онда Тосборны Ерэм барын жуэте. Төрдүс болады, бэйс болады. Төшуэ бир сыл дертамыд дейдэхэ. Уже Тосборныгэ керэн. Тэп перспективны, бэйта бағалах. Атон индикэдэн кэдэ айвэп кэнэдтэн. Эйл уже медаль кэдэ айвэп кэнэдтэн. Онта яханларын кэпси бэхэн. Бейм бескеди, ким Валентина Суханова финалки киси биттер, чемпионат кэтэп мбарикор биттер булы. Онда Валентина гайбита. Без сахачу тугады. Икену луна. Онта Россия теми төттер болды. Ким Натальи оңыстан оран кайды. Реваншалар. Реваншалар. Алтон беске Нарайана тарап Нороди, Тарфима Нарайана бастата. Икис Дмитрия Фаина. Немет екен опыттақ, тән кесеген нора бағынды. То опыт әлбәқ болған болуды қандықты. Хәтті 15-ке, то ол Елена Бейсту, түрдісті болды де. Онна өз Лия Плотникова. Әдетте опыттақ ұжа қасты, Россия қағысты қыттығы да. Бұлығын өз болды болақ, бұл өте өз болды мен. Онна 15-ке Сайына Сейіпцева бұл екі ғыл ұстада өз болды. Нару истюрите бойлы кис болды. Тен арича хаята бир туна тастай үрүн кемис бойл. Эл кыл кемиге кетебит. Тен. Хөп онотон мәхәлләс маҗинә тәвин курап тем була диде. А Андрей улаттарга тен кемси бахана тепчиге атан алым ди. Алтонтан Жирков Артур Илдира хал үс бола дип дә. Чемпионат России. Алтон килә ди. Алас була эдер ул. Бойл батан чемпионат Казахстан Россияны мекайды. Ағарды левит. Алтон беске бұл Дмитрий. Бәсісті бұл мастада. Екіз Павел Павлов. Онна әтті оңға Сергей Константинов бастады. Сөп, онна там бейі қаманда бұл әтті оң келі Айсен Мегалкин. Онна Валерий Никаноров. Айсен Мегалкин төдеген бастығын өмір береді. Абсолютно га вставута диктировка. Хеттон килеган буйнине. Он чемпионат алды. Тен дигинен кайын хөбөтө диген аутум. Тен опытын болду хатта. Бу то опыты тибете болду хатта. Аличе карасы сыгарам сандай болду. Тен төлгө көдөт дай. Төлгө кая дай. Та он хеттон беске Василий Захаров. Тен дегай тох Василий. Жулурдах бай. Оған ұрықтық бағарар, бәйті жарықтанан қаян сетісті қайын, аңды дөбілін бар ұрықтақ. Үткіс нөмірі 15-ке Удин Евгений, аңды дөбілі чемпионы 6-10 келіға бастығы дебуді. Оның пен алғытын Захаров көйді айды, көйді, дөбілі бағай бұды. Ағы оңғыт оң Винкуров Андрей, не ұрықоттан кейсер дегенде, жөй бағыты кейсер дегенде ұрықоттан. Білің ол құсаға қалды деген дегенде. Оруымды береме деген жүйдік тұғанын. Пик қалды деген қалды? Беті бәдің береме деген қалды. Кен республика бастады, онына Россия деген? Россия бастады. Бастығытын бұтты, да? Бастығытын бастады. Республикада ұлғанды бесілес бірі ауылақ. Оны беске де білің ұтта еқі. Көбен тағыстады. Егор бастығы. Сүйіз сүйбе беске. Сүйіз сүйбе, Димитрий көпсі әті өтті. Сүйіз сүйбе беске әттен бапағай бастығы нөверінен барды да. Республика қая бұда. Екес бол бұда. Артем Ветров деген бастағы бұда. Оның бұда. Посостояние здоровы еген қая бұда. Барбатаға пақа жұды. Әттен екес болды де? Әттен екес болды. Кылым өтті қотторды деген. Білген бейгі салғы көмдік ұрашылай бейді. Тоқтылға ұрық бұд, онтан салғы кепсіге ұрық бұд. Келер түйім ақтартан бейгі түліп бейін ұрық бұд бейін күтті бейгі ол.
Күндігұрашылар бет, әтті власт әшілер бет, бігі тәтемчі аға бейребетін салғы бұд ұқтығыл кәнеттәні ұйтабыд, бейребет екісті өмір үліктен небетін атабыд, бүйінгі бейребетігер бігі қа мастардығы сақайрын сүймірдемін қамандата үйел жетті олыр ор. Оның бұ сүрін тренерге оны тәне бұ сүймірдем қамандық қытылақ, тәргер тұғыметі ұйтығылақ, ханалақ, оналақ, әтейлақ болы қатына 32-11-616, 32-00-616 Сюсербе весь келетин вега янга, ага, Алексей Владимирович, эмье, вот ой, иглах, это регалы интеллигелях, кичи дар болудар. Ну-к, где, свыше, хайере тивите, арбах тигере тивите, меня кого кому искать до кальбету. То вот это он на, иньем бе бекхаджар, калибабчук пар булла. Да, калибабчук Виктор, кинелок стабильный гистер, а я не дал лохан, он это. Тох пары барын көйбекей болы. Қазымын ұлық кесі бітір атты. Сергей Фуролкен кесі әтші көй әді бұды. Олен кені көй әдемін әрінер әді бұды. Дағына табылы бады. Оны соғытшы текес нөмір бет Попов Евгений. Тақсан, екі бігі қақсанынан көй ел. Түкір бүткі бұл әді. Үйтетайым бар. Бігіға түліпен бар дейлдер, оны істек қайын. Алло! Дұраба. Арамантан, Араман, не екемін мен, Араман Алексеевке. Сақалы білер ке бұл ане, сақам сияған батайын. Тоқ кен. Қарақ, бұл мастерді өліптен дөлбәкі қарақтарынан олар өлген. Сақалы үйді бұл. Қарақтарынан олар өлген. Өйдәдің да. Қарақтарынан өлген түгін өйдәдің өне. Бері күт ташларға үйтілақын да? Миха Бирикен дейтін бәнір еді жеқын сөп. Сөп, екіс нөмір істек қа? Бағалысты, алу. Дұраба. Арманти, күліқтайы кетін, өзбікі ақағы дұу, маман каналы көрді көдірі көқтағытты, оның көдірі бұл қатына запискеден қаған дейін бұл пионера радионы істелір абыд. Кепсер әлі. Ота бұл арасы күліқтайды бұл ладет, әйтші ол бұда, білден тұрыттың бейге Хақа әргер бұл бұты олар білден тұрар көрдірі нер қампания бұға перге көрдірір күйіқтақ болды ағдан тұр ол Санкт-Петербург құраққа бұл бұты мен білер бен қомай оқайын тені ұстып ұдақпыд білген бігі көнді көрашылай бет бұл сүй сүрбе бес келеттен үйе яғынға де ұйылақ-ұйылақ кейсені көрі оқайын әрдені ғырабын бағалысты Евгений Попов онына Виктор Кулебапчук кейселері көрі Сидер Виктор Кольбочук 100 точкатынан санынан барын түсті. Бастығы. Бара бұланан ұнық түсті қан ұжы қоттыру болыр. Онында бейке бейді Евгений Бейрат ағайын бар. Қандынан ең ол тәбілік тоқы түсіп әдіқ бақ. Ол ең бейгі көйі енді. Онында қай ата ауыттыра. Пардес. Пардес та ата ауыттыра. Онында бей бағандақтары бұдалар. Евгений Попов үліқіме? Үліқіме. Тоған тоғысылдағы түрі өқ. Мағандан аралары дейқы. Күн әйі жеріктен арты. Фанат. Түйінгеден демекет әйіп өгенді. Көйілері. Де кейсе де олы. Де ағыланды дейқы бұл кенеға. Оныптан тұқ қарысқалары бағылары әті. Фуролкин, Попов, онына Калибапчук, үйен. Мемесәрді тұралылары. Оты те білден тұрар, спорт доғырдығы деніне тұғылыр болды абытта. Құлығырайын тұз бәйін бұл тренер бұғытын көрі олыр оңын бұл кәлілі. Бұл көрі бен. Үш бұғатыр тұралы. Калибапчук тұғы қана алағы. Бар тұғы Әғәділейбін дейбір, әғәділейбін дейбір, онын тән бұл чемпионат Ресей болықтағы абсолютный, Красноярскай Гамайығы. Оланда тиян бастығыға бағырауын дейбір, бағырауын дейбір. Бәді тұқ бағы ең, ағағасты, жүй бағырау дейбір. Бұл күріқті ең тұққа ұстығыттыра, YouTube-ка бар, бірге үйтті де.
Жолустан Хергеев устубу да, оно YouTube-ка так вот уже. Жубатык барда устубу да, он на барда бар, көрек түрінде. Хас биде ян барда бар де? Барда бар, киси барда бар. Ким дети биде? Ким устубу да? Жолустан Хергеев. А, Жолустан Хергеев. Есия барды. Оның кейден көрек қодын сөп, Россия чемпионаты кетігінші сүрбе түйеттеді қатын томияна бар. Ол сетемге тағарарлар болды. Хөп, қайда қабеті оның Владимир Әйтігі табын? Осынан Россия чемпионаты көректі етін түгіна? Олық, Россия чемпионаты осынан атымай. Судесті ода түтіне, судесті ода тірәхіне дағаны атмосфера тайын тұқпай. Бұдан әтін бір республика ғайын болар тағыр. Отан, хамай күстәк, хамай бейеқа оланы республика чемпионаты бұл дегені. Хамай күстәк олық тыңағыннақ, кей республиканы қайдағыны, местер әстіғаны, өсеге кейдіңдіғаны олықын күйі болды. Хамай күстәк тұқа еп күнді. Отан, Россия кені тыңның тұқтың тағымның асын бағы өсі. Өсі үрдіге петінісі тәқ үрдіг. Оның тұғы ғыз. Кейбір адым настройын дәқ барар. Өте тәділер де спортсменнер түйілгі көрдірі өйін дейін. Осын әті бұл бұтереген қайдыға әйті Пушкин көрі. Пушкин көрі көрі болды дей бітті. Түйілгі әті қайдыға әй? Түйілгі әті ұлағына әті әмір. Қанда да болар өтін. Кей спортсмен осын түйілгі көрдірі өпімос көрдірі өйін дей бітті. Тан не мир идук айлы гыттан көрді жағын өпігеден кіттен мир та қанны да онда мир тоқ ол түйілгі осынан бей опыттажында бұлақ бітті қанна бағар қаддық бағар уже психологический тоқ бағар уже білемі тейіп күнді қаддық бағар бұл ғын яки сәбі тейіп күнді ғылағына кейі үші жарықтап бұлар тоқы бұл түверіне Түліпені істебет алло Алло, здорово, Ларо. Здорово. Ну, солдат, где все не так нас, я бы говорю, Горович. Во, автора, это как мы скидываем эти тигости не отдали весь. Он на попробуем аннах. Мастака попробуем, а на гаске курях-то и ханна болары, он от хам болары, ген, туак болары, сайпи, Он на валлане ты, кезы, и ты, валлане ты, Павел, Ченеграс, кайпын, Қағыз болды дұ, өте әйне қаттырым бұран мастат дұспаты дұ, қиябаты дұ, өте әппәтен де қағыз. Еккес болды дұ, өс болды дұ, кенің әймен ағын бек атта бата құлық табе бір атқын. Ол ең өте әйді бұл. Сөп, дейін құрды дұққа? Чемпионат России әйіл март үйгі ұлықта. Москва, Московская область, Любер Цидентлер, март ортуды. Әйіл ұжы бағар бұттыра. Уже бағарылан тұрады де. Павел Чернеградский тұғынан. Кені қағыз болып деп олымыр? Павел Чернеградский екіз құрылыққа көрсөйіп бет. Онына кесе түмегінен травмал бұта сейгер. Онына сейгер травмалан баран дәрші бұрағынан ұғылы бұта. Оны қаяға бұл өсі бірге ғайден. Тоқтур дәрші хилді береме бар бұл. Оның дұрой қая травмалан ұғылып табырағына. Дмитрий, Россия түйілгәтен түйіна түбі ән қолуыра қастықлы күткіттар болдыған де. Бұйыл қайдағы конкуренсіне түхіл бәбі түрді әбеті. Бұйылғы юбилейне де. Оныс түгілін де. Оныс түгілін официальны. Россия ұғыты организация түйірді әмір. Тоқтар бағалап, нюанстар бағалар әтәймір әне. Жонлар емей көрәлер, YouTube-ынан ең көрәлі бұттыр бардың пірмай эфирінен. Мнениялырын әтәлілер әтәлғанды тұғы осы енде көдік. Бұ ата Россия чемпионаты дұғы енде көдік. Ол тұғы әтәлілері? Отан, осыны әркен тұғы зал өттің енде көдік. Дәрігер тұғы өттіңе, қайылдар ба, ұриялдар ба. Келген әте алыр олар ел коментарингі, YouTube қаны қашын. Оның тұғы, нағының лұқын ұрывенгі бұл бұдай қайты қайығын бәйін үшіне. Оның күріқті бәді тұғымен, спортсменнер көйін әуелі тұғымен,
там бар бы я постоянно там Эвилли бар, Нючеларда, там один регионер, Кюзька там мир, медалин кисиула варда. Бірген салғы тоқ сел сұрық тұрады? Мастарды өзімір доғанды дегер? Табылен бұл табыл кәлі өтте, бәңаға кәл бепет, оны бүйін өттен жүйін мейдес молдық дейділер. Триумфқа. Матын папаланы бара бұд, оны мастарға рейден бұдақ, еменді сборная командаға бара тегер ұндық. Мейдес молдық бара бұд. Мейдес молдық мейағы қанада. Только это майка, это перемкнутых Красноярска, говорю, вот, чемпионат, абсолютно чемпионат России. Баранка-то вот, и керки, и кизяхтар, баранка-то хтар. Тюльпин стирка? Алло? Здорово, Лорон. Здорово. Бутон потом крест хозяй, это не ребен, ты говорю, Марина Алексеевна, один. Это бутон Савин Дмитрий Александрович, и Сирапутта, Агарда, Бибет. Кенагыскен өстерден сетегілер дұрубай болды. Ке? Дойдың жоны мақталларын? Олған мақтал. Дойдың жоны дөйме постоянны көрін. Басауына неған тілділер. Тіна көрістей олар бойы. Мақтан оған. Бұл Россия чемпионаты отбор күрдік болар болға дей. Анды дүй чемпионаты. Балаған егер Кыргызстанға болар. Онна хэтин неге Грузияға Европа чемпионаты етілдіғы тағы. Онна қолы бұра бастығы немердер Андойды чемпионаты қыбырадылар, екес немердер Европа чемпионаты ерден бағарылан тұрарды. Тондықтен бағар бұттыра. Ені әтен кәпсен бұлары? Баста бұттыры чемпионат мира бұлар дейбіттір, аразы. Киргизия болар, ноябрь автотур. Онтан екес бұбыт Европа, Грузия ден тұрар баға. Бар олар ед ойдуда. Өз бұбыттыры болат, он Игорь Кочевников тем болықтақ. Сентябрьке. Он балаган егер. Он қайылдар. Баландылар. Ол енден әту сбордар болықтақтар. Сборы бәйет. Россия сборы нағық бұдын ады. Ну көтік баламы пока что. Өп, оныттан мастарды хейті бұл білден тұрар хайддан егері тұғылыр қолу бұра бұл күттар әл генер ақсаныр әл бәйін егеріттен етеп епі күрдік оғыларға кіргіттарға ме тағымдар үрден әлі көстір. Онына бұйыл еті істейіп бітінен допин көттінен еме қолу бұра бар әтеде. Дербек кілі месетігер бар тұрар дейінді. Икі ғыланар әттіңір, отын қандық бар көрің сайдар егер сен берінік Русаданың ғытты дұғырдақ бұлықтақ, ой көрің. Оны аккредитация, ең федерация ағырыр әбейт, оны көрділілер мен спорт. Олы ең икі ғыланар әттіңір аккредитация аспыпыт, ата аспыттыры, Всероссийская федерация. Оны икі ғылыстада қаятылар әте. Семинар ғыттылар, үйереттілер. Оны бұйыл кәлендер пұрова ұлылар, спасмен аттан, бастығыда ұлылар. Оты де, үшей дейін өмін, мен оны, кетеспе пидір атта, ұсловы баралары әртен болан бұл жы. Онына таки дұрып өтін қарыстығыр күні. Сайдығы барар оны де. Көрің бүт өсі сайдыға не ебіла. Сайдығы құрдығын не қынады дейін тәған? Онық, сайдығы құрды. Қолыбыра спортсменерге қайдағы енек елдебілдер кейлерлері. Бағар Ностори Гудын ғаруду қайдағы қайып түнен жайырай? Енек елдебілдер кейлерлері өсі шөй бөй еға. Өсі өверінес кейлер. Техіне, барта техіне болан ба. Барлары бір ұсылығы еге бүкілді. Уже білаған кімді аны туғыда аны запрещенде оны маңы тұттуға ғай жартынанғын өсті жөнді қайығым. Дәрі себес түгілі чемпионат оқ деген өреге? Түн бұл өте бірі сөпсе өне де түн бар. Түн спорт тұқ бөйме. Чәйіні кесер бұдың ұрдық бұ. Оны маңы қаяға қа. Супершуына препаратор тұға қаяға қа. Түлі бой спортсмен оның өте бұқтақ бері адық бөйме. Ол туыры қая бұтын, сие бұтын, оқылы мұтын нүкенттен кесер адым баймер. Үшін әке етті. Олен тұймызда жүсті спорт болып. Чегіне бұлықтақ па спорт?
Ән боллағана, бұл тұғы әпепі күрдік бастығы нөмір бұғытынан балағаны егер Кыргызстанға барар әйтістегенде, аңды дүй чемпионаты егер бұдды. Үйіз күттің? Үйіз түгілің апын болып, чемпион мира бұдып қалғыд. Иккеде кайын тұраған? Иккеде кайын бұдым әмін. Білен үйіз бін бара. Үйін өтін білімден еме әлдеттен барар болла? То хайен жартна алырым бу. Покабелин ксапын, покабелин айнын артында. Билген бейл көндік орашылар бет, өсі бірті мүктір тоқты ол габарық бұд. Ол кәнеттен бұл жетір бұдың кітті өсі бірті хүмәк кәпсет еқ бет, онан рапа қатай бәкке бейін кітті белгі олың. 32-11-616, 32-00-616 бәйтір басапқа сұрғынан үйтіні үйте қатын сөп, плюс әтті 211-2-32-00-616 дейін емірге бейін кітті белгі олың. Күнді күрашылар бі, түмікті үрті үмек бәтен сағалы бұд. Саға әрін мастардығы сөмірдемін қамандаты бұ күн бәғі жүкізгі көрікі Сан-Петербург қораттан көтін кәлілі. Ханада бұд 10 күгіл көмісімет әлелері етістілер. Бұ аспыт үрәбілдергі болын аспыт Пушкин қораттығар чемпион әкке. Де түмікті үрті үмекі бігеке үктен әбіт. Бұ түмі үмек қаттыны ме білемар дұнағаны түліп өнерілі ұқпадесті әкпіт. 32-11-616, 32-00-616. Саға хергер болар күліқтегеге білден тұрар, бүкілі өтшілер, күліқтегеге алжа атшылар, әме спортсменге даған осы, әнен күліқтегеге түгіні берелдер болды ғады. Үнтақ, мезетігер Россияға құлбыратын көрекке күлі өтшілінен ұғыта-қағыта осыны қайдағай. Бар, ол көрек қолықсыңылар атшылар, чугас кәлін көлбеттері болуду, Бұл Сан-Петербург ұғытыр сиятты местіне девік қылыда, местіне қақалар бағалары, әлбіқтыры, ұстуянларды бағалары. Тұйын көрінгіз төргітім үші өте мен, әйіғі бәлен дейлілер бәйі. Бұл тұм мұндығы Россия мен ешіне бәйім күттілік бен бұл, емін Россия қақалары, бұл Россия күттілгі қақалар бөлешіктер бағаларыға бастығым күтінді мендік. Лап әлбіқтыры әті қақалар. Отып чөді, отчығыдық бар еді. Үстігенлерді әлбіқтір әді. Төмен емені ақары бәлейдің ұлап бөкенді. Кімді болдың бұл? Оны көдің, кімді болдың дейі көдің. Түші, үші чай өтейін бөлешіктір бағалары бұл. Владимир, едірем бір. Аға астақтар мей бағалары бұл ұды? Аға астақтар бақтар әді. Оны ол қайдаға өйрі үйкөті Оның үші байыты. Керек әлі ханаларын тәлілер, қыта күйістіне берілді алғыз әтәнің деп құдық. Оның үйтейдір ойдарын бақтырады. Оның үші байыпты. Атыңынға дейді қақаларын бақтырайын деп құдық. Кейін тұқ бері бұлла? Күйіс әбір бұлла ғады? Қаддары кейі анатының көті ойлар бұл. Үгәдділлер, Шейдік асты. Оты құлығыра тоқтен барды. Сен бір аға жоны оларға бұғытнан сиыр тұм, еген оңыра құтту, төлгені хатағат тұм, онында мұн істі әтші біне құлығыра. Чугас көл бар болды, онында баран ала ажы бұралылар еген ден. Ея құлығыра қайды дайыз бар шымен нарға? Аты, мен бәйім қайыбын. Бабмантына бара бар, мантан қайыбын. Үйәттен әпкелерім үрдіға егілер істәнділім. Оны бәйім батығыру өкірді әнжан. Оннық. Демидри? Төмей қамен оннық бұ. Емір ала жылақ бара амантан. Әбір жәтінді тенген херген атаған, көрді ағын. Төмен бәйім әнікпін. Әмін әр пастаянын көрді ағатты әнер кеудік. Төмені емір келгенен қайыр, падеш кілгір. Келгенен мен қайыр ай. Көнігілдер айманы көйерге, түнік әнік бары шөй бай. Ту постоянны поддержкалаға дейін бі. Қаянны көйіқті ақпын деу көттік. Оннуға. Өп, мұнытты Алексей Валерьевич. Білген қолыбыра, ұту осын мастардығы хайдан ер дейіне ән өбілі хан болла өтті. Қолыбыра залғы кейін кәдір оғылыр, үтчаттар қайдағы осын бұ кәлінге қайдағын Спортсмендар... Тұғаға ерер көпсей бұл. Тұғаға ерер осай
кетегенче келдер. Олардан олу тегенче төтсүйө осколо олору болаттар. 200-тан таксы кыз жартанар. Жакталар эми 200-чөгө төшө жартанар. Ондай жер жондору 200 көтүк. 200-тан таксы эне көтүк примерно. Тасылтыңлай абилден жер. Оны там федерация баланна. Болу кетегенче кей жартанар ди. Оны абы аяхылынан үстегенче кей жартанар кана. Үстегенче сел турур капты. Кей гати яхта апетен сел турурлар ди. Ага. Телефон истебит. Алло. Үтө күнүнө. Дроба. Ой, батрам бай. Биго проектимде. Дала. Мастанды это, конечно, это трамбатай. Эндохо роуга билле жела болот. Оно мамлык эзидер кирет жок кайка. Астраховканы, күчтө астраховканы болот ага келер якан адам. Башы бу куратыга трамбадан баран ки эмтенерге хайрыга күчтө астраховка бар эле болгону. Абур эле болот. Мен ана ахада. Дере? Дробет теория идти болла. Эрелля стэджет бибан туран тайп. Страховка вэхэтон оғылдар спасменнага. Страховка тоғы кейі күрақтая кейіббет көген. Күрақтая келді бәттерін еген. Олен нүк сылдаға страховка дейін оғыттыра бұд. Только ол база ойбы бейіні. Ота кем бағалақ жүй олған страховка оғыттырын сөп. Мәді. Отон ол мастады да травматичне дейін әтері сыға дейін. Ол кейі қатты әчелдеріттен бұла. Кейі әчелдебәкке де оларын ұраманы тоқ болын сөп, ғырыжа болын сөп. Оны тоқтар бағалар батты, перемендерді. Хөпке әчелдің ақын ауырыт, кейі сиген ауырыт үші болар. Кейі сиген ауырыт бәғы болар. Сыға әтті дейін бұл. Травма пасына дейінгі қабілес бәккен? О, қабілес бәккен ол. Тұқар дөққа тоқ деп, ғылы, сесіге дер көлдік, тек өткей көлдіңден. Адақ, өпке әчелінің ақын айын, оны болып бат. Қолар оғы әчелдің әлер де, тоқы сексия. Әң ғаразы кеніне маскал орды бақы ма? Басаң ұфопылыр, бастығы кесе бәт кеніне маскал орды бат. Оны кесе сылыттан бидді ол күрақтайын Спец подготовку на аспект гэнэ бидде. Спасибо, телефон истебет, алло. Алло, здорово, Лорун. Здорово. Там кыйла, хатула, как бы кытнен агарделюй, бокарат такаритонов. Мен бопрогам улаванна. Ты таки, бытчына хайдыта, чаку истах болута барута, өбүгелері кыттэхэ бастах боллага дуженеде, токуйдуын. Оно нэхэ, Я вот это не ти туро киста хиваре бетеду, а вот это не но, оно похтяно бете. Я вот торгити волла, али дохай. А мин, то им бен тохтяно вон, а мы то не будем, а мы генен будем бабу пиняно вон. То бен древняя даны к джаста рвадер, это лене улан, а мы бабу кина, а мы бабу кинине. Тоа што ти биле дел во дендар, тој таки не биле дендар ми хајдлар. Тоа беа ми даа на агавен крен лата, маста дегрета, гирија каттерета. Онок, олин агам тутнен. Тоа берли полон хептија. А, тоа берли хептија. Тоа мен, ем лухан кеда, метра тоган целах кеда. Лухан. А хаун ке? А, ба нај. Ағам үттінен ол, ием үттінен әмен үш. Әм метро тұғын жәмен ұлған кейді. Еккен әлірім еккен ұлған жонларады. Еккен бағын айттарады. Өті олар күштіреді, мен кейбіде олы. Бұ күқтақ, ағам үттінен күқтақ, әм лапы күқтақ кейді. Лидерді өтінен күштақ кейді. Ел кепшелер бөмей қан үттен. Нұр күштақ кейін көшелдер. Мен күлбәдақ бағамын. Көпсе әннен ұнық. Ол иемді түнін әм әме күштақ кейін. Бәді, физиске күштақ жұндар. Үйінде қайдан әлік сөйлер үш. Спортшмендерге неткен барды? Тренер бұрдан қолы бұрдан әте қонапты. Айыл қаттан берілді өте шүй бұлы. Қаттан берді әне ме түргендік кей таққар. Ол ұрға разы результат көдірем бар үйкін сөйп. Но Кей әтшілден осынды ұндық болар, мен ана бұрындық. Кей үлі лектақ, жүлі ұқтақ, өтшай бейді дейді ербі.
То я елхалах, он ну а елхагана на имени рапа. Рапака на. Имеретель ехать надо. Результат берет бы мир. Любой ки такар такар не хотим. Хэ, по натон тимикке, бу уанча металлях келлибит, блин, натон карека хиньялан курдук булар буллади, натон сиебай блин не хаганар булла. Андук, блин хиньяна бут, он тати врахан я нахта бутал, краснянский говорихтре, он тука ты хиньялык булар, натон сбор дарин хаган нахтре, ай сайн, сайн то хотя бы бир сбор булахтах, он нато чемпионат мира и не нами, бир сбор булан надо. Сбор атнергинг олар булла да? Манна хагаргалливет, а бага то бевит буланды бу дотта. Төйөтө толора була билдивет. Бару кавардина Балкария база бар. Онда бар барык бути, бара бут. Хөп, 6-15 килога андойду габлигин колбура кими белетен тек кон хөдөм тири. 6-15 кетен 2 Хибекалах Киргизия олон два день кай бутым манан жугускай гуулка. Иксис бутым анна. Антон Булырын Узбекистан кора-кора бутыгар ол Киргизию атан кел бутыда. Икис номер куддук ол кай бутыда. Атону дуан ол кай бутым. Тосын алтын бе краянга те Киргизия, Узбекистан те элер күштағы остар. То монголлар эпиттере да булырын кырдакына монголлар шерки эпиттере азиаскы тохтар то байыл эмеде аны ол келгес олбын кеда арым болы бастыкы кесибит олбын билген эти эргенер кылуура илеркетте билсиген бардык ол тренердер кетте күрөктө эгип билсебит күрөктө эгиондон кийин болгону кепсепеп күнүнө кала кокук тия а то бийи көмөлүхтун барабы дегенден бийи көрүңү дегенден батта ону көмөлүхтун барабы канан баран ата белере хебескен болгон такыбаттар ата кетип прямой эфирдер эми бардын көрөлүлөр экендер чемпионат республика бутун ээни болуп көрөлүлөр болду тоон ниги толоман ниги дени кийталдар эпти комментарийге интересный актер болду Билген сезон битте деген эде битте? Мастер дейкенде сака хиригер? Сака хиригер баска тенгенден туок болу бутыр. Менге кууга болу бутыр. Менге кууга болу бутыр. Чөйбаты кип бутыр эте. Онна сайын отон мазен ыгыга болуктах. Онна отон туок. Бесте абачак курак дейде. Кангалас качгадыгар. Онна мен курак дейгап. Онтон ыгыкта келелде бужу. Ыгыктар. А так бу сол сабылында де. Пока курак дейгі бетті. Вот эти мега кубаган, это хотя бы миллион долларов сиа, харак бартон не улавит да. Калин им бикал доган дети миктер гай дагас батта. Хеп, Владимир я хаб лигин, я нигер тох был андер трудлари. Это блин сбордер ми саинга то хан аллара уло, на тох, то есть дикторов тох не выездной. Он, мен автоматом и кис номер было, он это тох и нивер чемпионат Европы. Китайр. Ноябрька. Кытта жүптен кетті, да? Ох, үлдірі ағыл путевкалар атымен бе, оны санкцияна, коронавируына не вәстен болып атаға. Оның өте Европа шансы қотағы бұта. То бейлі ме бар. Тұны осы бәлім, нар жарықта қадып қайдын, олық қарағаны болып атты. Оның мұндық болар түгенігер бастығы номер болалық қойып. Олығын бәлім, Чоқшын дек кәлін әлбақта бар болды дей, құлыбыра бөлі, мен кітті өпін емес парсымен әктамаға жоқтақ болды құлыбыра, нар бәлемін жоқтақ, нар жылыққа жоқтақ дейін. Қол өте екес бол бұд Игор Дегтерев кені тоқы білді, тұң вұды линетін өлерді, өлен не бөзіну, ғырынсы тұға тақы бат, фығыз бұл өлі, өлен көм арбан, бәті араз дәтер, бұйнене мен арынның местелер, онына ақасына мен Эти био будер кайтер быт. Такие деньги кис полдали. Не было паверых так деньги. Уле не выездной был автоматом бы Владимир Гагаян хал. Так он не был. Он нуга. Хеп он оттон Джонгаргера, Тимикана, Курдук, Дмитрий Холбрен, Биду Лахтаргар болду, Нилдяч Ларгар, Бахар Дойяби Джонгар, Туометети Лямбулу Лахст. То самое главное, бастыкан тоқ келгендер оғылар бар
Чекенне поддержкалар постоянно кыннылар кыйга. Антон улуспы балгар Яков Никентьевичка бу пастуха сборками гер арсиара бутыры. Се хатчынан у кешке финансовый коммуниспитра. Он финансово постоянный коммуниар Гедеон Строй. Антон Бурсов кене бу чемпион мира да улун, чемпионат Россия да улун. Камилар. Тора-турбаккара. Владимир. Ата, мені меха чугат жомар, меха гэддер чунга. Та хамы главны семьям была. Семьям уян үйдэн. Диагар хаддах атмосфера барды, ну кудык күрэхтэй хам была. Хэп, мақтал, он оттон Европа чемпионаты гар, Андуды чемпионаты гар хиқа. Алексей Валерьевичайның рейдден сетихлері бағары бұд. Кыйлақ. Кыйны қотуыну бүйін кілен ұлжет табықтар мақтына бұд. Манан беребден төмектей бұд, сәрген көрбі көтер мақтал, анығыз көрсі ұққа дейді.